אז מיטן דאווענען, נישט נאר איך וויל פועל'ן ביים אייבערשטן, פשוט בשעת'ן דאווענען, איך בעט דעם אייבערשטן, ווייל איך דארף יעצט געהאלפן ווערן, א איד, איך בעט יעצט מיין טאטע זאל זיין געזונט, אז א צווייטער איד בעט זיין קינד זאל זיין געזונט, זיין קינד דארף א שידוך. אבער דער אייבערשטער מאכט עס גייט פונקט פארקערט, דער רבונו של עולם האט דיר געשיקט דיין טאטע זאל דארפן א רפואה ווייל ער דארף דיינע תפילות, ווייל תפילות איז מקשר א איד צום אייבערשטן, דער רבי ר' מיילעך זאגט עס, און אלע זאגן עס, תפילה איז מלשון נפתולי אלקים נפתלתי, צמיד פסה עליו, דאס באהעפט א מענטש צום אייבערשטן, דאס איז די connection, א מענטש ווערט connected דורך תפילה, ווי מער עס קומט מעומק הלב ווערט ער טיפער connected צום אייבערשטן, איז נישט פשט אז דו בעטסט דעם אייבערשטן, די עיקר וואס דער אייבערשטער וויל דו זאלסט בעטן, ממילא איז אפילו ווען. האב איך געטראכט צו מיר, דאס דער חזון איש האט געזאגט, איך דאווען אז איך זאל הערן, דער אייבערשטער הערט זיכער, אבער איך שריי ווייל איך וויל דערהערן דעם נאמען, איך וויל דערהערן מעודד דעם נאמען, איך וויל ווען איך זאג ווען איך זאג דער אייבערשטער כאילו ועד פועל גבורות עושה בעל מלחמות מצמיח ישועות בורא רפואות, איך זאג עס טאקע פארן אייבערשטער, איך וויל דערהערן דעם אייבערשטער'ס בורא רפואות, אזוי וועל איך האבן מער חיזוק, ווען איך ווען איך זע עס שלעפט זיך א איד שוין אין שפיטאל דריי וואכן, דא א מורא'דיגע ווארט פון ר' אלעזר בן ר' אלעזר ריישער, מורא'דיגע ווארט, ס'געווען די יארצייט, ט' ו' אלול, די יארצייט פון ר' חיים הקדוש, די זעלבע יארצייט פון ר' חיים הקדוש איז איז די יארצייט פון ר' אלעזר ריישער, כ'האב דאך נישט געזאגט קיין שיעור יענע וואך. די מורא'דיגע תורה פון אלעזר ריישער טייטשט ער לא תכיר פנים במשפט, לא תכירי פנים במשפט, וואס דאס קומט צו פועל'ן א ישועה פאר א איד, זאלסט וויסן א איד קען אייביג מתפלל זיין, אייביג פועל'ן, קוק נישט אויף זיין פנים, אזוי אסאך מאל מען קוקט א פנים, איך האב קיינמאל נישט פארשטאנען די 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 תורה ווילאנג איך האב געזיצן ביי מיין טאטן אין שפיטאל, איך שוין שוין שלש געקומען זיצן אין שפיטאל ביז יעצט אסאך, כ'מיין א שמחה איז עפעס אנדערש, אבער כאילו ס'איז געווען א משהו וואס מ'זעט א חולה אמאל און ווערט זייער בלאס, קוקט אויס דער מענטש וועט נאך קענען געזונט ווערן, סאו איך וויל מתפלל זיין, קוקט דאך שוין אויס ווי א, כ'וויל נישט זאגן וואס דריי פערטל פארלאשן, זאגט ער לא תכירו פנים, ממש קוק נישט אויפן פנים, כי המשפט לאלקים הוא, רבונו של עולם איז א כל יכול, ער ווייסט ווען דער אייבערשטער קען אויסזען איין רגע און זיך אלעס איבערדרייען, בלוז ריישא איז געווען א מומחה אין היילן חוץ לדרך הטבע, איז באוויסט אז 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 ער האט זיך געמאכט ווי ער שרייבט רעצעפטן, האט מלמד שינדער רב געזאגט סגולות, תפילות, וואס האט ער כאילו ער האט סגולות, כאילו ער האט רפואות. צוקומען איז מיר נאך אינטערעסאנט אז די זעלבע טאג ט' תמוז יארצייט רבי דוד משה קרעטשניפער האט געטון די זעלבע זאך, און אידן זענען געהאלפן געווארן געווען ממש א פרייע פון טעלעוויזיע און קומען צו אים געהאלפן, רחובות איז א פרייע שטאט רחובות האט ער געוואוינט, און געשטאנען רייעס מיט פרייע, געוויסט מען ווערט געהאלפן, ער האט געגעבן רעצעפטן, נעם דאס, נעם די ווייטעמין, יענע ווייטעמין, דעם, רעצעפטן, און די מדינה, די כופרים האבן זיך נישט אויסגעהאלטן אז אז פרייע קומען זעהן ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, נאך געווען פאר די מאוומענט פון בעלי תשובות, מ'האט אויסגעהאלטן א פרייע נעט, האבן זיי גערופן אין court אריין, ער געט רעצעפטן, ער געט ער געט prescriptions אן קיין license, ער האט דאך נישט קיין license, מ'האט אים גערופן אין court אריין, ס'איז און און סוף איז ער אוועק יונג, און ער געהאט עטליכע קינדער זענען אוועק יונג, האט ער געזאגט אז עס קאסט מיר א פרייז, מ'זאל זיין מוסר נפש, עס קאסט מיר א פרייז, אבער איך קען מיך קען נישט צוקוקן אידן זענען אין צער, איך ווייס עס גייט מיר קאסטן א פרייז, אמאל פאר ער האט אנגעהויבן קבלת קהל, פאר ער האט אנגעהויבן אויפנעמען קוויטלעך האט האט אים איינער געוויזן אז די line איז אינדרויסן ביז צום גאס, האט ער געזאגט וואס מיינסטו, מיינסט איך האב נישט מורא, איך ווייס עס גייט מיר קאסטן א פרייז, אבער איך קען נישט צוקוקן אידן זענען בצער, איך וויל העלפן אידן. ואתחנן אל ה', איז א לשון התפעל, משה רבינו זאגט איך האב מיך געבעטן ביים אייבערשטן, ואתחנן אל ה' בעת ההיא לאמר, איך האב געבעטן ואתחנן אל ה', איך האב מיך געבעטן, נישט סתם איך בעט איך זאל אריינגיין ארץ ישראל, ווייל איך וויל אריינגיין ארץ ישראל, אבער די ציל איז דאך געווען איך זאל ווערן איבערגעמאכט, איך זאל נתפעל ווערן, ואתחנן איז א לשון התפעל, א איד דאווענט איז ער א מתחנן, ער בעט דעם אייבערשטן אבער ער אליינס ווערט איבערגעמאכט פון די תחנונים, ער אליינס ווערט א אנדערע מציאות, א אנדערע מהות, א איד דאווענט צום אייבערשטן ווערט ער א אנדערע מהות, א מענטש קען נישט שפירן ביי זיך, מען גיסט זיך אויס דאס הארץ פארן אייבערשטן, איז ער, ווער רעדט נאך מלא טרערן. רעדט נאך ביי א ציון פון א צדיק וואס מען שפירט, א צדיק וואס טראגט ארויף די תפילות, מען שפירט, גייט אוועק א אנדערע מענטש, מען גייט אוועק א אנדערע מענטש, מען מציאות א אנדערע מענטש, מען שפירט זיך אראפ א שטיין פון הארץ. אויף מירון איז זייער א שטיינערדיגע בארג, האבן צדיקים געזאגט, שוין א אלטע ווארט פון דורי דורות, וואס דא אזויפיל שטיינער? ווייל יעדער איינער האט אראפגעלאזט די שטיין, יעדער גייט אראפ א שטיין פון הארץ, און מען לאזט דא אלע שטיינער. מירון איז ראשי תיבות מלך רופא און מרחם זכות תנא אלקי בשם מחי דארף מען טאטע האבן א רפואה שלמה אלע אידן האבן א רפואה שלמה מ'דארף מתפלל זיין אויף אנדערע אידן מ'דארף מתפלל זיין פאר אידישע קינדער אזויפיל אידישע קינדער רבי ישעי' יעקב בן רייזל מ'דארף מתפלל איך זאג נאכזאגן א ווארט פון רבי ישעי' יענקל וואס איך האב געהערט די אלע מאנטריאלע אידן זאגן עדות זיי האבן אויפגעוואקסן אין מאנטריאל צוזאמען און זאגן זיי א צדיק נשגב געלערנט גאנצעטע נעכט געלערנט גאנצעטע נעכט א הייליגע איד געווען אזא הייליגע אייבערשטער זאל זיין מאריכות ימים ושנים. און און פארציילן זאגן זיי א ווארט פון אים פארוואס הייסט שמונה עשרה שמונה עשרה איז א קשיא שמונה עשרה איז אכצן ברכות בעצם איז דאך שוין היינט ניינצן ברכות מ'האט דאך צוגעלייגט דאך צוגעלייגט די רמ ש שוין דא ניינצן ס'איז געבליבן אבער די ווארט שמונה עשרה פשוט'ע פשט משנה לא זזה ממקומה שוין געבליבן מיט די נאמען. נישט נאר זיי זאגן אבער אבער מעשה זאגט מען זאגט 19 ברכות, מען זאגט שמונה עשרה 18. ווייל די עיקר, מען וויל דערמאנען פאר א מענטש, די עיקר פון דאווענען איז מודים דאנקען דעם אייבערשטן, די אכצנטע ברכה איז מודים דאנקען. און די הלכה איז אז מודים מוז מען מכוון זיין, מ'איז די ערשטע ברכה איז מעכב מוז מען איבער דאווענען צום די מודים איז אויך זייער הארב, מ'מוז מכוון זיין. א מענטש קען נישט מכוון זיין כאטשיג די צוויי ברכות, די ערשטע ברכה, אלקי אברהם אלקי יצחק אלקי יעקב, און די מודים. מען וויל דערמאנען א מענטש, מען וויל דערמאנען א מענטש, ווען פאר א מענטש דאווענט שמונה עשרה קומט שמונה עשרה, ס'איז א reminder, די אכצנטע ברכה, דארט האבן זיי מודים, דאנק דעם 4 אייבערשטן, more דאנק דעם 845 אייבערשטן. 351 0151.